Ew bînî zanaya em bêjin ser sosyal medya derdikevin û milet dixapînin cibê em laşê wê bi rojan derxinin nizam rojekê derxinin ya em bêjin tehlîlê DNA bikin ew ê Îranê û nizam çi ew tiştana gî vala ne. Ez çûm min cografya wê şûnê dî ew şûna xwişka me Evîsta Ketîkî min ew şûna dî ew şûnekî gelekî asê birayê em bin wê avê de birayê min kevir hene bîr hene şikeft hene birayê min. Milet mixabîne ji va peyvê xwe vala. Bîneranî Paytext Mîdya sڵاوتان لێ بێت، ماوەی 21 ڕۆژە تەرمی ئاڤێستا یوسف کەوتۆتە نێو ڕووبار و تا ئێستا هیچ مەلەوان و غەواسێک سەرەڕای چڕکردنەوەی تەواوی هەوڵ و ماندووبوونەکانی بەرگری شارستانی تا ئێستا تەرمی مامۆستا ئاڤێستا نەدۆزراوەتەوە. گەنجێکی کورد کە لە ئەڵمانیا دەژی ماوەیەک لەمەوبەر گەڕایەوە کوردستان و باس لەوە دەکاتن بۆ ئەوە هاتوومەتەوە کە تەرمی مامۆستا ئاڤێستا یوسف بدۆزمەوە. خۆی وەک ئەوە دەناسێنێت کە ئەندامی تیمی خۆبەخشی جیهانییە و لە سەرتاسەری جیهان ئەو کاری خۆبەخشی دەکاتن و توانیویانە چەندین تەرم لە ژێر ئاو بدۆزنەوە. من بۆ ئەم مەبەستە گفتوگۆی زیاتر لەگەڵ خودی خۆیدا دەکەم. کاک ئالان سڵاوت لێ بێ، سوپاس بۆ ئەم دەرفەتە. پێم بڵێ سەرەتا چی شتێک وای لە تۆ کرد کە بڕیار بدەیت لە ئەڵمانیاوە بگەڕێیتەوە هەرێمی کوردستان و بەدوای تەرمی مامۆستا ئاڤێستا یوسفدا بگەڕێیت؟ ناڤێ من ئالان والیمە، لە ئەڵمانیا دژیم و کارێ خۆبەخش سەر ئاستا جیهانێ کار دکەم و ئەو دەما وەختە من بیهیستی ئەزی کەلیفۆنیا بووم، ئەمێرکا بووم، من دیمەنێ جەنابێ سەرۆک مەسعود بەرزانی دی. مدی و من هەول دا ez cî da derkevime Almanya murasela şend munezema alemî bikim ser asta cihanê jî bo ew jî me ra werin teve mueddat û ecîzê wan. Pê rojekî du rojan em bêjin mixabin emel tune bû ji bo ew munezema werin. Ez tenê hatim Hewlêrê û Hewlêrê Metarê, airport, çûme dîrekt muqataa Soran ji bo ez em bêjin kar bikim. Tev li Înqaz li Medenî wir bûm. Me kar kir, karekî em bêjin serbilindî me kir, bes mixabin tetarîsa wê avê, coxrafiya wê avê, ew ava bi quwet yanî tiştekî xêr maqûl ew ava dimeşe li ew şûna xwişka me Evîsta Yûsif xeriqî. Bi nîrera min ne xewas, ne avjinî, ne melewanî kanin termê wê derxinin. Tiştekî tenê kane termê wê derxinê, ew jî qudreta îlahî ye. Heger ew laşa wê demekê derkeve, hîro be, sibeda be, sê mehe dîn be, saleke dîn be, Wê derkeve ew terma. Li eno şima ew termê xwişka me Evîsta Yûsif sembola Kurdistanê ew termekî tahir e û ew terma bin avê de namîne. Rîsala min li Inqaz li Medenî, Firqa Inqaz li Medenî hûn dibîn. Mesekînin, bigerin, wê ew terma derkeve ye û înşaellah ji wine emeleke bav û dê wê dine jî, wine emelekê ji bav û dê wê vegerîne jî. Û careke dîne spasiya we dikim, careke dîne spasiya Herêma Kurdistanê dikim. Ez çûm min cografiya we şûnê dî, ew şûna xwişka me Evîsta Ketîkî, min ew şûna dî, ew şûnekî gelekî asê birayê min. Rastînî ew şûna gelekî asê, teyar tê de hene, ştixomong tê de hene. Em bin wê avê de birayê min, kevir hene, bîr hene, şikeft hene. Yanî ew ava berî du rojan av derket, nisbeta avê daket, min bi çavê xwe dî tu qas şikeft hene û her şikeftek jî wo qas kûrbûna wê heye. Yanî wextî melewanek dibê û ew xewasek dibê ez kanim laşê wê du rojan de derxinim ne. Birayê min milet mixabîne ji va peyvê xwe vala. Ew tişta yanî nabe. Tu diwerî du rojan de laşê wê derxinî ew tişta nabe. Yanî me hewl da û Firqa Înqaz li Medenî li Herêma Kurdistanê hewl dide min berê ji we re got ew laşa, ew mentiqa, ew tatirîsa, ew ca ava gelekî zehmet e. Û peyameke min jî Herêma Kurdistanê heye. Ew bînî zanaya em bêjin ser sosyal medya derdikevin û milet dixapînin cibê em laşê wê bi rojan derxinin nizam rojekê derxinin ya em bêjin tehlîlê DNA bikin ew ê Îranê û nizam çi ew tiştan gî vala ne. Min ew tişta heyata xwe de ciyana xwe de nedî ino însanek bêje ez werim laşê wê bi royan de derxim yanî heger tu wîsa dikanî bikî dikanî mucîzan jî bikî ne wîsa birayê min. Heger em ser fîzîk şûrê bikin ser em bêjin çi avê şûrê bikin heger ew ava germ ba Tav heba, şems heba, rû heba, Ew laşa sê rojan hetanî 5 rojan av derdikete derva. Ew ava em bêjin terefê bakur dikeve başûr, dikeve muqataa berzan, dikeve soran hetanî bi kîlometratan darê aveke bûz e birayê min. Û laş wextî av bûz be ew laşa dikeve bin ra nabe. Ew laşa dest pê dike tefkîk, em bêjin fekik dibe. Xaza dikeve kom dibin. Yanî em ez naxwazim têkevim kûrbûna vê meselê. Ez hêvîdar im ew laşa, laşê wê Tahir hemû rabe jor, ew jî wê mucîzek be bi nisbetê min. Heger ew laşê hemû derkeve jor. Dîtina wê mucîze ye? Di dîna min him mucîze ye, him baweriya min bi însanê wir kar dikin heye. Çima? Însanê wir kar dikin her kîlometrek di endam di kese xwebexiş dayîne ser avê ye û avê dinêrin. Yanî em bêjin bi bi si 40 kîlometr dirêjîna avê xelk wir heye. Xewas wir hene. Melewanê şarezder wir hene, ê mentiqê hene. Baweriya min wana heye. Û baweriya min jî mucîza Xwedê Subhane we Tealê jî heye. دەڕۆیت بۆ ئەو شوێنە بۆ ئەوەی ئاڤێستا بدینیەوە؟ شتم برا؟ دەچیت بۆ مێرگەسۆر بۆ دیتنەوەی ئاڤێستا چۆن؟ کەی؟ کوو؟ ئەشمە ئەو شونا تێدا خوشکە مە ئەڤێستا غەرقی ئەو جسرە من ئەو جسرە نهێری من دۆرێ هەفت نوقتە حەدد کرن من ئنقاز المەدەنی رە گوت فرقە ئنقاز المەدەنی هەرێما کوردستانێ گوت و ئەو ژی ئەم بیژن ئەو نوقتەی موانا رە گوتن نوقتە نوقتە نها دنێرنە و تێدا کار دکنە جی راستنی کارێکی گەلێکی بسەر بلندی کار دکنە. زۆر سوپاس دەکەم گەلێک کاک سپاس ئالان هات خواش دەست خۆش. سەرچاو. ئەوەی جێویستی بوون گوتەکانی ئالان وەلی ئەو گەنجەی کوردەی کە لە ئەڵمانیا دەژی و لە وڵاتانی ئەوروپا و ئەمریکا کاری خۆبەخشی دەکات لەسەر ئاستی جیهان وەکو ئەندامی دەستەی خۆبەخشی جیهانی ماوەی چەند ڕۆژێکە و گەڕاوەتەوە هەرێمی کوردستان و لە شاری هەولێرە ئێستا چەند خاڵێکی دیاری کردووە وەک خۆی باسی لێوە کرد تا لەو شوێنەی مامۆستا ئاڤێستا لێی خنکا لەو نزیکانە و دەوروبەری کار بکات بۆ دۆزینەوەی تەرمی مامۆستا ئاڤێستا وەک خۆی یانی کە گوێبیستی بوون وردەکاری ئەم بابەتەی خستە ڕوو.